हेलो, आप ngai dong ai light chat jok khele mele dong actually ngo supak dong muluk ag dolong disang mukso lambut kabe ge dobong mane disang mukso muluk ke poti pasor e festival lidak kintu ebar yeso nimason ngoin kintu ma so rame ajok muluk sapori mane picnic so bahut dhur dhur pa picnic khabola hai yat mota mota loke picnic dokol gidang mane sopa তার সুবিধা মানে পিকনিক তো নাকি তো কারণ সুবিধা হ দলঙা কস প্রতি বছরে আমার দিসমুখ পাখি কারণ মানে আপনকে সুবিধা ন কারণ দলঙা ক সঙ্গলুককে মডাক চলছে এবার হো কমপ্লিট হই গল লঙ্কান পে আর ক স্যার দলসক মানে মালিক বেমাতো ক কাঞ্জিন চুবাই মানে দলসম সেক্স চলাইলে তুন চুপাক মাঝো কাঞ্জিন চুবাই আর ক বাইগাম কিদিক লারাং গাড়ি মিদিক লারাং Roka taniyam sin lalang lawan ada singo takpe roka hudim sobai hudim mane gari kiman paraloi e baikot kiman paraloi hudim en dolong kono koman deh kaba sesta kodim aru aji manu nai mane mal tani jakku dungai mal deo bar dindo tani jok bisi karak bek sa jom pura joli gose roka tolong ma dukan sukan iman hua nai mane dukan sukan kisi se kulil dong iman hua nai polak kua jau polak be ngo daket sen bigap gil gang ko mane mobile bekri ki jung bekri sikai jau kang kena amna mokka jau kaba ma de tato rokai popa time sen borai pas tani log dam ngo king ma de bi log dam লকডাউন মিলাই পঙ্গা সুপ রক কি এখন নাই বিখে আজি ইমান দীঘলকে ভিডিও নকৰো মই তোমাৰ জক মানে আপঙ্গ মঙ মিসিং ৰকম সবকে অসমবাসী জনাব কাৰণে ভিডিওটো বনালো সবে গম পাক দে দিশা মুখত এতিয়া দিশা নদীখন পাৰ হ'বলৈ সুবিধা আছে নে নাই কিছুমান মানে ভাবি আছে চাগে সেইটো সবক অলপ মানে ইজিকে সুবিধা কৰিবলৈ কাৰণে অলপ ইজিকে সুবিধা কৰিবলৈ কাৰণে মই এই ভিডিঅটো বনালো সো মই নিম আপা মই ডাইৰেক্ট এতিয়া দলঙলৈ অকণমান যাওঁ দলং মানুহৰ লগত কথা পাতিম দলংখন কোনে চলাই আছে মানে যে কাংকিন চুপাই ৰদটো বহুত হৈছে চুপাক মোক লৈ দিলছে ঘাট চক মানে একচুৱেলি দল চক আৰু দুনে যে কাউণ্টাৰ চক দুনে টানিছে লৈ দিম মদুং চ' মাম দাদা চে ঘাট চক মানে টানি কমলিত লাৰাং বাইক কমলিত লাৰাং গাড়ী কমলিত লাৰাং এনে চক লুবি এনে মূলৰ টানি আকদম বোলো গ্ৰুপ গিলাপ বোলো বাৰ্জিং কল আৰ ৰক বাইক চাইক বা বাইক টানি গমলো বোলো পঞ্চাছ টকাতে বটান গাড়ী গমলো বোলো গ্ৰুপ গিলাপ দুশ টকা লাৰ বাৰ্জিং মানে দহ টকা দহ টকা দহ টকা আকে বুজিব পাৰি লৈ দিম দহ টকা লাৰ ৰক আছে দল আছে মানে এনে উপাকটো দোকান দাক বাৰু আচ্ছা কম বেছি মূলে মানে দল আছে লাচা পানাম পৰি যাব বোলো বহাগ বাকী মানুহ আজক টানি মানিছে আজক কম দাক চালো মানে আজক বেছি কাপে টানি ছুটি সময়ত অফিচিয়েলি চিম চিৰ বোলো বন্ধহী বীমাটো শনিবাৰ ডলা দেওবাৰ প্ৰায় সমাগমটো বেছি হয় ভিৰটো বেছি হয় ন চ' আহি আছো পাক আজক দল আছে লেকান পাপা এতিয়া মোৰ মাজত আছে মোৰ মানে দাদা হয় মানে এই জেগাখন চাব আহিছে মানে দাদা আপোনাৰ ঘৰটো কৈ দিব নি ঘৰ মোৰ মগৰাহাটত মগৰাহাট শিৱসাগৰ মগৰাহাট শিৱসাগৰ মগৰাহাট মানে ইয়ালৈ মগৰাহাট চেতিয়াগাঁও চেতিয়াগাঁও ইয়ালৈ আপুনি আহি থাকে প্ৰতি বছৰে আহি আৰু ইয়াতে আপোনাৰ কেনেকুৱা লাগিছে দিচামুখৰ দলংখন হোৱাৰ পৰা আৰু পৰিৱেশটো কেনেকুৱা লাগি আছে মানে পৰিৱেশটো মোৰ মজা লাগিছে তাৰমানে মজা মানে বহুত ভাল লাগিছে বহুত ভাল লাগিছে ন আৰু দলংখন হোৱাৰ পৰা তাৰমানে আমাৰ ৰাইজ আহিবলৈ সুবিধা হৈছে তাৰমানে আমাৰ ফেৰিঘাটলৈ যাবলৈ অন্যান্য সুবিধা বহুত হ'ল দেখি ঠিক আছে তাহলে দাদা আপোনাৰ পৰা এইটো দেখাৰ কথা শুনি বহুত ভাল লাগিলে মোৰ দিচামুখৰ সন্তান হয় মানে আপুনি ইমান দূৰৰ পৰা আহিছে দূৰ ন ওচৰে বাৰু প্ৰতি বছৰে প্ৰতি বছৰে আহে দাদা ইয়াতে পিকনিক চিকনিক কৰে তো খায় তো ভাল লাগিছে দাদা হ'ব নহ'লে ঠিক আছে লাগিছিলে মোক লৈ দিলোঁ চুপাং মগ
Supak, aku kok mau dolosan. Abang, sili tani kom dak silo tat pam tak tani makhani ko tala tama. Kemudian apa dolar sampai lo. Anak kah supang ngok video dah hekro. Saya, bye bye. Hey, ah, itu gimbal lo, gimbal lo kalau kamera tu. Ah, mana kamera ram gimbal so melulu kata ngok ke solai kini mang deh gimbal. Jadi mana first time lo guys so, se Gimbal sang Malik Santono, ya bila. Namaskar. Maksud polisi topan. Belok ke tata bila, emnam YouTube channel lag dong. Belu okal comedy and short movie bidak. Sama description dah bila. Kabilang ayo pura zaman ini mana bal bal comedy kore. Atau orang ke subscribe bila, orang ke like share bila. Bibi apa baru? Super video mula mal dong. Mana kamila. Video itu malam malam tu. Ah, tu mana belakang lain ada biasa tu, hehe. Terus pun mana video dimbul ikut saya muk. So, kali ni so. Ada ulah bukan? Ulah boh. Iskidnya malah tak bukan. Aku mukanam dulu. Nato nahi boh. Nato notification tu baru mau di dim. Kita video. Jadi, first step book channel log link dem ngah description box tu bibi per. Apun kabilang missing per video idak. Bahal kaya kana itu kama tu kinda gay bang. Tapi beli mulai kang kinda tak kinda. So kang kuman kerja kerana ngah kuisu. Please subscribe bilang channel lam orang kerja di bawah lagi comment share ji kau di bawah pada kau di bawah and aku gurih kanggo and pola kasih pola kelakot ini mantu kira sih nada video sih dia naik so orang ke ngosin ay gurih gol melukis aku cepi jang gimbal solai kima tu problem tu ide hoy so biar apa apa mana try kuri suki hoy sao ini aku dukpak dak keseras eh to bawah lagi sih apa tergol tergol lagi parung
Mahim apa? Tadi soru gudei. So aye. Bye bye, mau video hack kurisu deh. Koi luta kai video ada iya bom na. Jadi teh hack kurisu. Gimbal tu kan ya mau rokiya sulit sulit nunggu lupa atau manggoyo. Gimbal sih king osin aja blog ku ikal kapa bom na. Ekdom yundung kiri glory mak sehera se. So, bahal lagi sih gimbal lu mau ya lom. Pesa pamulo, itu blog pesa pamul ngosin rapi aku. Sound key lupa poro. Kamera loan nih, mobile loan. Tama prime mobile mana use mang, kamera ki use dak. Eku nai. Aye. Bye bye, good night. Next video log pamul.